paar neli, 254 meetrit. Päris nüüd, jah. Vahva. Pöördivut. Olemas. Jaapikas. Porel. Päris palju pore. Ees käära võtta. Pigem, jah. Põmm, ütlen, vaata seda nüüd. Põmm, ei saanud pöördida. No nii, kuidas see emotsioon on? Raske rada. Mis raskeks teeb? Pikki visked on vaja. Ja eks täpseid. Distantsi peab olema. Distantsi. Ja täpne peab olema. Jah. Rasmus, mis sa arvad sina? Raske rada. Mis raskeks? Ei, tegelikult, kui on lähemad rajad, siis on väga litsed rajad. Ja hästi palju on niisugust sot kümnest paremateks. Põmm. Sotine. Okei. Hommikus õigus. Tuleb veel homme ka teha, siis saab suurema taimduse. Taguri S. Kuidas sulle oli? No mis siin ikka, raske rada. Distantsi on vaja ja täpsust on vaja. Ja hästi palju eeskätt. Kui sa tahad pöördit mängida. Tagakäega saab pariks jah, igal pool kui täpne oled, aga... Aga... Tuleb siukene teistmoodi võitlus ise endaga. Tuleb niimoodi teha, vaata ja pane niimoodi. Sirge ees käed. Eks siis saad fore endal selgeks siin. Vaata kui sirge, sirgem kui sinu ees käsi. See oli putteriga praegu. See ei ole võimalik. Ta ei tea. Millega te tegelet Estonia?